From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Praise the Lord. Ni sa yadra vinaka. Ni mata vinaka, ni bula vinaka, ni soqosoqo lotu. Ena mataka nikua, haleluya. Marautaka tiko na tiko ni sere ni Kalou ena mataka nikua. Amen. Ni kerei keda na cava na duri cake. Ni sere ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, kaya tiko na nona vosa. A yalo na Kalou, o koya na qaravi koya, na qaravi koya. Vakayalo vakavakacava. Amen. Ni sa mani vakacava na ka ni bula iko sotava ena mataka nikua. Qarauna mai vakavinavinakataka na Kalou oqo. Amen. Haleluya, na dela ni druka. Haleluya, na dela ni druka. Na dela ni mosi, na dela ni druka. Haleluya, na mataka nikua. Sa mani vakavinavinakataka. Daru na vakavinavinakataka na Kalou oqo. Haleluya. Daru na rekitaki koya, haleluya. Ena mataka ni siga vinaka nikua, baleta oqo na siga sa lesia na Kalou. Me daru na reki ka marau kina vua. Ena mataka ni siga vinaka nikua, haleluya. Haleluya, laga tiko ga na sere qo, lululu wavoki mada ga. Vei koya e duri tiko qori e yasamu. Ena siga vinaka nikua, haleluya. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou seretaka vei koya na sere vou. Dou reki, dou rekitaki koya na luve i Saioni. Ni sa dodonu e kilikili me lave. Io, dou ia, dou ia. Io. Dou Drau lewe rua. O cecere. Jisu. Io Turaga. Io Turaga, ko ni cecere. Io Turaga. Tamaqu. Mo ni rokovi. Ko ni sega tale e dua. Aleluya. Da laveta cake mada na domona. Da cavuta mada so na vosa ni vakavinavinaka. Vakacerecerei mada na Kalou. Laveti Jisu. Yaca cecere, na yaca totoka. Yaca ni bula, na yaca ni veisereki. Na yaca ni veivakadeitaki, na yaca e kauta mai na kaukauwa. Keimami tacake tiko vei kemuni na neimami Kalou ena vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataki na nomuni loloma. Vakavinavinakataki tale ga na nomuni vinaka. O ni sa rui vinaka na neimami Kalou. Kemuni ga na Kalou na inaki ni neimami bula, na vu tale ga ni neimami kaukauwa. Keimami vakatusa ni o kemuni na neimami vale cecere. Kemuni na neimami bai ni valu, na neimami koro ni drodro, na ulunivanua e taka e drodro tiko mai kina na neimami vukevuke. Nikua e vakanamata, e vakanaulu vei kemuni na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na laveti, na veivakaturagataki. Keimami lako mai, keimami raica na nomuni savasava. Keimami mai laveti kemuni tiko kina na neimami Kalou. Keimami vakadinadinataka ni tu na druka, na malumalumu, na veika eso keimami dau vakayacora, sega ni vakamarautaka na Yalomuni. Tatao tale ga ni nomuni dau rogoca na neimami masu. Ia keimami lako mai nikua, keimami mai vakadinadinataka na veika eso keimami dau vakayacora, e vakacalakataki koya na kiti, koya e vakayacori tale ga ena dela ni lecaika. Dokadoka beka na viavia levu, na qaciqacia, na lomaca, na vuvu, na kakase, na raici ira sobu na tamata, na lasu, na lawaki, na yalo ni sega ni veivosoti, kei na vuqa tale. E nomuni gagadre na Kalou, e nomuni nanuma me keimami dau mai vakaiotaka ka vakadinadinataka ena matamuni. Io, kemuni o ni sa cakacakataka oti na neimami vakabulai ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Vinaka vakalevu na veivosoti, vinaka vakalevu na veiciqomi. Vinaka vakalevu na lomalagi tadola keimami veiqaravi kina vata kei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami masulaka na neimami sota, neimami soqoni ena siga edaidai. Solia tu na galala na Kalou vei kemuni Turaga na Yalo Tabu ni toso ni yavala ni cakacaka ena keimami maliwa. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo vakadua era dabe ena matamuni ena siga vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava tale ga na neimami vakacabora na bula ni neimami veiliutaki. Nodra tiko mai Peritania ena gauna oqo kei ira na nona lewe ni lawalawa na Kalou. Keimami sa laveta na nodra bula, vinaka vakalevu na veiqaravi vakayacori tiko mai kea. Vinaka vakalevu na toso ni Yalomuni, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na ivakatakilakila, vinaka vakalevu na cakacaka veivakurabuitaki. Keimami sa vakavinavinakataka koya ena yaco tale tiko ga i ke, ia na ka keimami sa vakatusa ena siga edaidai. Mai na nomuni lumuti, o ni veitalai mai na Kalou me mai gusumuni tiko vei keimami ena siga nikua. Keimami sa ciqoma tiko na Kalou, koya e malumalumu ena vakaukauwataki, koya e galili ena vakataudeitaki, koya e tauvimate ena vakabulai, koya e vesuki ena sereki, koya e vakabobulataki ena vagalalataki. Keimami sa ciqoma tiko na Kalou na veika levu o ni na cakava ena mataka ni siga nikua. Ia keimami sa yalataka na veika taucoko na vakayacori ena mataka ni siga edaidai. O ni na vakaliuci ka vakaturagataki duadua kina neimami Kalou. Keimami cuva ka masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVunibula dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Na ka da dabe sobu ena nona iserau na Kalou. Lulu mada ga vei koya dabe tiko e yasamu. Vakabula mada ga vua. Da kidavaka mada ga na Yalo Tabu ni Kalou ko sa tiko vata kei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Ni sa kidavaki taucoko sara tiko na mataveiwekani, na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni na lalai tiko rawa ena sota na mataka ni siga nikua, me tekivu tiko mai na noda iwase ni koro naba 1 kei na iwase ni koro 47, eratou wili tale tiko ga kina na isoqosoqo lotu mai Tovata. Vei keda na tiko rawa, vei ira tale ga na sega ni tiko rawa na siga edaidai. Da lako mada ga mai, da vakavinavinakataka na Kalou, da biuta vata mada ga na ligada, vinaka vakalevu na noda tiko ena mataka vinaka nikua. Vei kemuni na weka i keimami o ni se qai tiko vakadua, vei kemuni na sureti beka mai, se kemuni na gade mai. Vinaka vakalevu nomuni digitaka na vale ni lotu oqo mo ni mai lotu kina, me da mai sokalou, da mai solevuta vata kina na Kalou ena siga vinaka nikua, da sa vakabauta vata tiko. E dua na tikina sa biuta tu na Kalou me baleti keda yadudua, ni da na lesu eke, eda na vakavinavinakataka ni sega ni dua e sega na nona ivotavota, eda na vakaivotavota taucoko ena siga edaidai. Da kidavaki ira mada ga ira na wekada ra vakarorogo tiko mai ena monalivaliva, ena kona vava ni vuravura oqo, na vanua o ni vakarorogo tiko mai kina ena siga edaidai, ena World Harvest Centre, tikotiko liu ni veiliutaki ni Christian Mission Fellowship e Viti kei vuravura. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Vakasosomitaki koya tale mada ko dabe tiko e yasamu ena siga vinaka edaidai. Na ka na sa solia sara tiko na gauna oqo me da na rogoca tiko kina na itukutuku me baleti keda na noda veiqaravi ena macawa ka tu mai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 11, 12, 13 kei na 14. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. E sa tiko me baleta na loma ni macawa, da sa kerei tiko ga na vanua sa tiko kina, na vanua meda sota kina, da veivakauqeti, da veivakananumi, meda dau sota yani kina. Ni bera ga ni tauri tiko na noda isolisoli ena mataka nikua, au via wasea mada ga e vica na dina oqo me rawa ni veivuke ni bera tiko ni da soli. Na iVakatekivu na wase e 8, na tikina e 22, ka tiko vaqo na iVola Tabu: Ni sa tiko ko vuravura, ena sega ni mudu na vula i teitei kei na vula i kelikeli, kei na liliwa kei na katakata, kei na siga kei na bogi. E tiko na gauna ni teitei, e tiko tale ga na gauna ni tatamusuki, na gauna ni katakata, na gauna ni katakata, na gauna ni batabata. E dua e a tarogi au, i talatala, na gauna cava na qai oti kina na soli? Au sa mani kaya sara vua na tiki ni Vola Tabu oqo, au sa kaya vua, Nau, na gauna ga o sa raica kina ni o sa taubale tu na maliwa lala, sa sega na vuravura, ia na gauna sa na qai oti kina na soli. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, na gauna ga o sa taubale kina na maliwa lala, ia sa oti na soli. Ena Malakai na wase e 3, na tikina e 8, e vakamatatataka tiko kina na Kalou na bula ni butako. Ena tikina e 10, e lai tukuni tiko kina na bula ni noda vakatovolea na Kalou. Io, na Kalou e solia vei keda. Oti a qai vakatovolei keda, e qai tukuna mai, dou vakatovolei au mada ena ka kau solia vei kemudou. Sa soli mada mai vei keda. Oti a qai tukuna tale mai na Kalou, dou vakatovolei au mai. Sa dua na Kalou dau loloma dina, se vakacava? Au vakasamataka ena Luke na wase e 10. E a sa vosa tiko na Kalou oqo, au vakarawarawataka, baleta oqo sa vosa tiko na Kalou ena ikatini, na isigana vata kei na imadrali. Koya e vosa tiko kina na Kalou oqo baleta na tabana ni butako. E sa kila tu mai na Kalou ena gauna ya ena lailai na butako koya mai vuravura. Na butako levu era na cakava tiko ira na luvena ko ra tiko e loma oqo. E so vei keda sa ligaliga vinaka dina ni dau butako. Ia na vuna e kaya kina na Kalou, au na vakatovolei kemudou mada. Ia au solia mada yani oqo, au na vakatovolei kemudou mada na nomudou bula ni butako. Ia na Luke na wase 16 na tikina e 10 ki na tikina e 12, ka tiko vaqo o Jisu, o koya sa dina ena ka lailai oqo. Na ka e via kaya na Kalou, o koya e dina na ka lailai oqo. Ia mai na tini na ikatini, koya ga e dina ga, koya na dua na ikatini oqo. Ni o sa dinata rawa ya, o iko na qai dinata na ka levu, koya na ciwa na ikatini. Ni o sa sega ni qai dina koya na dua na ikatini oqo, o sa na sega tale ga ni qai dina ena ciwa na ikatini. Oti me qai kaya vaqo o Jisu ena tikina ra, io kevaka o sa sega ni dodonu ena iyau koya e sega ni nomu. Koya na dua na ikatini koya vosa tu kina na Kalou. Kevaka o sa sega ni qai dodonu na iyau ya, o koya e sega ni nomu, Au na qai solia vakacava e dua na veivakadeitaki vei au meu solia vei iko na ka e dodonu mo vakalougatataki kina? Tavia na liga na ka dabe tiko e yasamu, kau a sa rauta na butako. Solia vua na Kalou na ka ga e dodonu me nona na Kalou. Au a wasea tiko na macawa yani liu, ko na Roma na wase 11 na tikina e 16. E kaya tiko vaqo na iVola Tabu, ni o sa sega ga ni qai vakasavasavataka koya na dua na ikatini, sa na sega tale ga ni savasava na ciwa na ikatini. Kena ibalebale ni o sa butakoca na dua na ikatini, ko na ciwa na ikatini ya, o koya sa na ca. Sa na sega ni qai kalougata. Mo qai lai volia mai na ka mo volia mai na ciwa na ikatini, mo qai kauta i vale, ia sa kakana ga ni oca. Kakana ga ni tauvimate. E qai dua e mosi na ketena, kua ni o kaya mada na tevoro. Baleta ni o a curumi tevoro mai, o kania na ka e nona na Kalou. Vakasoso mada vua na Kalou. Noqu masu ni da na cakacaka vakadodonu ena siga edaidai. Da cuva sobu mada na masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakananumi keimami tale ena siga edaidai. Okei, keimami na Kalou me keimami dau dinata na ka lalai o ni solia vei keimami. Me rawa tale ga ni keimami qai dina na ka levu, na kena isoqoni sa na solia kina vei kemuni na yalo ni veivakabauti, mo ni sereka mai na ka lelevu me keimami vakalougatataki kina. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami vu ni bula dina e dua bau ga. Emeni. Na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa, veivakurabuitaki nona. vakavinavinakataka na Kalou ni o koya na iwali duadua ga ni noda leqa. Na noda dau vunau ena siga levu edaidai e gole tiko mai na koro Sawani, na yasana vakaturaga o Bua. Ra curu mai na tabana ni veiqaravi ena sikovi ni veivuvale yadua na Every Home Fiji ena 1986. Era tabaki me ra italatala ena 1992. Sa voleka tiko oqo ni 40 na yabaki na nodra muria tiko mai na ilakolako ni raivotu ni loma ni vale levu oqo, koya eda mai vakarurugi tiko kina. Era raica na marama na kedra isa, era marama ni Natutu ena yasana vakaturaga o Ba. E dua tiko na nodrau gone yalewa o Rejeli. Ena gauna oqo era tara toka na itikotiko ni veiliutaki ni veiqaravi, era talatala qase tiko ni wasewase o Cakaudrove. Ka marautaki ni da tiko rawa ena mataka ni siga edaidai, sa sega ni rau qai gole rawa tiko mai na veitinani. Na vuku ga ni ivale ni lotu levu oqo, na vuku ni bula ni noda veiliutaki talatala qase vata kei na italatala veivuke kei ira na qase ni lotu kei ira na lewe ni soqosoqo lotu ena siga edaidai. Na italatala qase Apolosi Qalomai, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena siga vinaka edaidai. Haleluya. Se lailai na noda vakasausau, da vakasausautaka tiko na tamata ni Kalou era lako tiko mai ena siga nikua. Sa da vakalougatataki tiko na nodra gauna ni veiqaravi vei keimami na qai muri mai, keimami mai vakarabailevutaki tale kina neimami veikilai vata kei na turaga. E dua tiko vei ira na tuwawa ni noda ilakolako vakalotu era a muria tu mai na bula ni noda veiliutaki. Ka marautaki ni da kidavaki koya tale tiko ena siga vinaka nikua. Naka. Dua tale mada noda vakasausau. Sa ka dokai vei au. E rawa ni nanuma meu mai vakaitavi ena nodatou tikotiko liu ni noda isoqosoqo lotu. Kau sega ni tara vakamamada na noqu mai vakaitavi, au vakarokorokotaka kina na Kalou ka vaka kina na bula ni veiliutaki kei na nodra bula na italatala era tiko ena loma ni valenilotu kei na kena matabose, ka vaka kina na nomuni tiko rawa. O ni mai vakarorogo ena ruku ni noqu veiqaravi ena siga nikua. Na ka au na sega tale ni tara kina vakabalavu na noda soqoni, sega tale ga ni balavu na noqu vakaitavi vei keda. Na noda lesoni e tiko mai na ivola nei Josua, kei na wase e 3, na 1 kei na yacova na tikina e 17. Ka vaka tale ga kina na Iperiu wase e 3, na tikina e 12 me yacova na tikina e 19. Au na wilika mada vei keda na Iperiu wase e 3. Dou raici kemudou vinaka na veiwekani. De tiko ena lomadra eso vei kemudou na yalo sa ca, sa sega ni vakabauta. Dou sa biuta laivi kina na Kalou bula. Ia dou dui veivakavulici vakai kemudou ena veisiga kece ga, ni sa vakatokai ga na siga edaidai, de vakayalokaukauwataki e dua vei kemudou ena vuku ni sa dau veivakaisini na ivalavala ca. Ni sa noda ga na Karisito, kevaka eda sa taura matua na ivakatekivu ni noda dinata me tudei me yacova na kena ivakataotioti. Ni sa tukuni tiko vakaoqo, ena siga oqo, kevaka dou sa via rogoca na domona, dou kakua ni vakaukauwataka na lomamudou me vaka na veivakacudrui. Ia o cei era sa vakacudrui, ni ra sa rogoca oti? O ira kece ga era sa lako vata kei Mosese mai Ijipita, se segai? Ia sa cudru vei cei ko koya ka 40, na yabaki 40? Vei ira sa ivalavala ca ka bale na yagodra na lekutu, se segai? Ko cei sa bubului kina ko koya me ra kakua ni curu ki na nona ivakavakacegu? O ira ga sa sega ni vakabauta. Ia eda sa raica ni ra sa sega ni curu rawa kina, era sa sega ni vakabauta. Na kena, ya tiko na lesoni mai na Veiyalayalati Vou, ena koto vakalevu na noda ivunau nikua ena wase, ena ivola i Josua. Na ivola nei Josua mai tukuni tiko kina na nodra sa vakarau me ra takoso na Isireli. Era sa mai toka ena bati ni Joritani. Ka sa ra mai tovolea oti tale ga na ka e tiko mai Taikadua, na vanua e yalataka na Kalou. Ka ra sa vakadinadinataka ni sa totoka, ni ka dina na vanua era lako tiko kina. Na noda taukena na vosa ni yalayala ni Kalou e rawa ena vakabauta. Emeni. Da kila tiko na nodra biubiu tiko mai Ijipita, a vosa ni yalayala na Kalou vei ira. Ni na kauti ira na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. E lakolako balavu ra lako tiko mai kina, ra sa mai yali e dua na iwase levu. Sa mai yaco toka qo na bati ni Joritani, sa dua tale na itabatamata vou. Ka se tiko ga kina e rua, rau se biubiu mai Ijipita. Dua vei rau sa mai veiliutaki tiko qo ko Josua vata kei Kelepi. Dua na tiki ni Vola Tabu e mai vakamacala tiko o Paula na ka e baleti ira na Isireli me semata vata kei keda. E vakatautauvatataki kina na ka e yaco vei ira kei na ka e yaco tiko qo vei keda. Ena imatai ni Korinica wase 10 tikina e 11. Ka vaqo na tiki ni Vola Tabu qo: Ia na ka kece ga, ka kece ga e yaco vei ira o ira na Isireli, sa volai me da, se ivakatakarakara vei keda, sa volai me da vakatavulici kina o keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni gauna. Ka taucoko e yaco vei ira na Isireli a volai tu me veivuke vei keda, e dua na ivakatakarakara, e dua na ivakaraitaki. Ka yaco tiko ki na dua na itabatamata o koya na mai vakavotukanataki kina na ka dina, o koya na ia kena iyaloyalo, koya da wilika tiko qo na Josua wase 3. Dua na iyaloyalo. Kevaka da na raica tiko na gauna da sa tiko kina qo, eda sa yacova sara toka na bati ni Joritani. Sa sega ni gauna, da sa sega ni kila gauna cava sa rogo kina na domo ni biukila me sa yaco na takoso. Kena ibalebale qo na gauna me da vakarorogo sara kina vakavinaka ki na domo ni Yalo Tabu. Me vaka na kena bibi vei ira na Isireli me ra rogoca na ivakaro e lako tiko mai vei ira na veiliutaki, koya e lako tiko mai vua na Kalou me kauti ira ki na taikadua. Kevaka ena sega ni tauri vakabibi na ivakasala kei na ivakaro ena bati ni Joritani qo, ena dredre ni yacovi na taikadua. Ya na vuna ko tiko mai kina na vakasama qo, na bibi ni noda rogoca vakamatata na itukutuku se na ka e gadreva na Kalou ni vakarau tiko na takoso. Takoso ena vanua e yalataki kina, sega wale ga ni ka e baleta na bula sa bera mai. O takoso tale ga me kauti iko ki na dua tale na tai e uasivi cake. Na ka e yalataka tu na Kalou, koya e yadrau ena bula qo. Ke kaya tiko na iVola Tabu, bula tawamudu ena bula sa bera mai. Na nona kauti keda na Kalou mai na dua na tai ki na dua tale na tai, na tai e uasivi cake. Ena vakatautaki tiko ena noda vakarogoca na domo ni Kalou ena tai eda dabe tiko kina nikua. Ni sa dau lako o Isireli, se na ka e talei na nodra bula Isireli, ni ra biu e dua na iumauma tamata, se dua na matanitu, e dua na ilakolako, me rawa ni laurai kina ka kilai kina na cava na veiliutaki. Me basika kina na ka e vakatokai na talairawarawa. Me basika kina na ka e vakatokai na yalomalumalumu. Ka kece oqo ena laurai ni tiko e dua na ilawalawa. A na vuna e duri kina na isoqosoqo lotu. Me rawa ni basika tiko ena noda ilakolako ni vinakata na Kalou me fulufilitaki na nona vosa ni yalayala, me laurai ena loma ni lakolako ya na veivalavala eso koya dodonu me basika tiko ena noda bula. Koya na nodra leqa na Isireli, na veivalavala ni bula oqo era talaidredre kina, era sega ni yacova na ka, na vanua e yalataki. Kaya na iVola Tabu, kei Kalou e a bubului sara ga ira na sega ni curu ki na vanua e yalataki, ni ra sega ni vakabauta. Na tawa vakabauta e okati kina na didi, na talaidredre, na rebellion, na veika taucoko oqo. E okati tiko ena nodra sega ni vakabauta na domo ni Kalou ka e vosa tiko mai kina. Ni bula e dodonu me ra bula tiko kina. Ka vakavuna me ra sega ni yaco ina vanua e yalataki. Dina ga ni ra sa tovolea oti na ikanakana ni ka e tiko mai tai kadua. Ra vaka toka kina nikua, sa mai soqo, da vakila tu na iserau ni Kalou. Era sa mai tovolea, sa totoka na vua ni vaini ka yalataka tu na Kalou. Na draki vakalomalagi, sa qai vakacava ni sa yaco i kea ni sa va tu oqo na draki? Ia kua ni guilecava, e dua na iwase levu vei ira era sa tovolea oti na ka e tiko mai tai kadua, ra sega ni yaco ki tai kadua. Ena vuku ni nona sega ni taura vakabibi na ivakaro ena bati ni Joritani qo. Na gauna eda se bula tiko kina qo. Ko na ka e bibi ya me rogoci tiko na itukutuku. Ena vuna e lako mai kina o ira na Isireli. Ni oti na gauna i Mosese, e vakaduria tale e dua tale na iliuliu me ra umani vata tiko kina, me ra ni laurai kina na ivakaro ni Kalou ni caka tiko ena ilakolako. O ira na Isireli tiko, o ira na Mosese, na gauna i Mosese tiko o koya, tiko ira na iliuliu ni veiyau udolu, tiko ira na iliuliu ni veiyadrau. Qo na vanua me laurai kina na Kalou ena nodra ilakolako. Vanua me na rokovi kina na Kalou ena nodra ilakolako. Ka kece e caka tiko qo e rokovi ka dokai tiko kina na Kalou. Ena veigauna taucoko e basika kina ni ra vorata, ni ra ririba tani me vakataki ira na yalayala ni kora, e vakaraitaka na Kalou o cei o koya ena itutu ni rua na iwasewase oya. O na vinakata na Kalou me kauta tiko e dua na ilakolako e vakarokorokotaki tiko kina na yacana. Qo sa oti mai na veika taucoko. Sa takosovi oti mai na Wasa Damudamu. Era vakadinadinataka na mana. Era raica e matadra, era kania. Ka sotava na veika taucoko e a vakarautaka na Kalou. Era sa mai toka ena bati ni Joritani. Era sa mai tara valelaca. Era sa qai dui toka ena nodra dui veivanua eso me ra waraka toka kina na ivakaro ka tarava. Emeni. Ko sara ga e vica na vosa e tiko ena lesoni qo. Koya eda na veiwasei tiko kina, se na wasereka tiko ena siga nikua, e rawa ni dua se rua vei ira oya e rawa ni vosa kina na Kalou ki na nomu bula. Praise the Lord. Ka tiko na Josua ya na gauna sa sovu ena mataka ko Josua. Praise the Lord. Na iliuliu taucoko na dodonu me dau sou tiko vakamataka. Sou vakamataka ena mata ni Kalou, mo rogoca na domo ni Kalou. Me rawa ni o liutaka kina vakavinaka na ilakolako. Sa sou ena mataka ko Josua. Sa qai vakaroti ira o ira na officers, o ira eso na vakalesilesi. Sa qai, baleta ni sega tu na gauna ya na talevoni me lako na vola, sa vakatukutuku se na kacivaki ena. Era talai ga o ira. O ira na dauniveiqaravi. Me ra kauta na itukutuku ni ka sa gadreva mai na Kalou, sa biuta mai vua na veiliutaki, ka biuta sara vei ira na dauniveiqaravi me ra kauta na itukutuku qo. Emeni. Na itukutuku qo, matai tiko ni ka bibi. Qai kaya tiko na iVolatabu, ni sa raica ni ra sa toso na bete, era sa colata na kato ni veiyalayalati, ka o ni cakava qo, Isireli taucoko, se i vei na vanua e toka mai kina nomu valelaca, biuta mai na nomu tikina, muria. Biuta mai na nomu tikina, muria. Qo na ivakaro ena iotioti na qo, na bibi noda vakarawarawataki keda ki na ka e gadrevi. Bibi noda vakarawarawataki keda ena ilakolako e vinakata na Kalou me na liutaki keda kina. Ena vosa tiko mai kina vei ira na veiliutaki. Vakasausau mada vua na Kalou. Ka e bibi e ke na noda submit ki na authority. Koya qo sega wale ga o Josua, o ira na dauniveiqaravi era sa lako yani me ra lai tukuna na itukutuku. Ko ni sa raica ni sa talave na kato, ni tou sa liu na bete. Ka o ni cakava, Isireli taucoko, ni biuta mai na nomu tikina. Au vakabauta ena gauna ni Yalo Tabu qo sa dua tiko na ka bibi, noda vakarawarawataki keda meda toso vata ena ka e gadrevi. Ka e vinakata na Kalou meda toso kina, sega ni yaga tale na taro i muri, dodonu meda vakanamata ki liu. Meda toso vata ki na ka e gadreva na Kalou meda toso kina. Ena gauna ni Yalo Tabu eda sa bula tiko kina nikua. Praise the Lord. Qo ena gadrevi kina na bula ni talairawarawa. Praise the Lord. Ka eda na vulici me laurai na nodra bula na Isireli, na bula ni talairawarawa, nodra vakarawarawataki ira. Kila ni vuqa na gauna sa mai toka vakadede ena dua na vanua, ni qai yaco tale e dua na veisau, na gadreva na Kalou me toso i keda, sa sega ni da qai toso. Sa lai matau vei keda na draki ni vanua ya, na kena logaloga vinaka toka vei keda. Kila tiko na ka bibi tiko na noda rogoca tiko na ivakaro ni Kalou. Baleta na veivakalougatataki taucoko ko yalataka tu vei keda na Kalou e davo tiko mai ni liu mai na ivakaro. I muri na ivakaro ena muria mai na nona vosa ni yalayala, na kena vakavotukanataki na vosa ni yalayala. Ena vuna e vakaroti Eparama kina ena Vakatekivu wase 12. Biuta nomu vanua, biuta ira na wekamu, lako tani mo nounou, sa vakatakila vei iko. Gauna e lako tani kina o Eparama, e nona na vitu na vosa ni yalayala. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Ia e dua na ivakaro sa tiko oqo. Tukuna tu na iVola Tabu, ni o sa raica na toso, na toso ni Yalo Tabu, na vanua eratou sa vakanamata kina na bete, tu na veiliutaki, ka taucoko, mai ra me yaco ki cake, da muria. Ia, toto, ia, toreka tiko na bula ni duavata, na bula ni da vakamalumalumutaki keda kei na bula ni talairawarawa. Emeni. Haleluya. Bula ni talairawarawa. E vaka eda raica tiko ena bula nei Eparama, nona laki taukena o koya na vosa ni yalayala, ka sa tauci oti vua, e tekivu se me ciqoma rawa o koya ena nona talairawarawa. Na wase ga 13 sa tiko me laurai kina nona vakalougatataki koya. Na wase 12 tikina e 4, a sa cakava ko Eparama, a sa lako tani ko Eparama, e vaka sa vosa vua ko Jiova. Ena wase 13, a sa vakalougatataki Eparama ena siliva, na koula, kei na manumanu yavaiva, kei na ka kece ga. A vakalougatataki Eparama kina na Kalou ena nona muria ko Eparama na ivakaro. Emeni. Haleluya. Talairawarawa. Talairawarawa. Kevaka e dua tiko na ka ena vakatatao ni noda yacova na veivakalougatataki ni Kalou, sa i koya na talaidredre. Da rogoca tiko na lesoni ni katini. Da rogoca tiko na soli ni katini. Ia na talairawarawa eda na ciqoma kina na vosa ni yalayala e tiko i kea. Ia na talaidredre, koya na tasogo kina ko lomalagi, ka na vakaroti tale ga kina na dauvakacaca. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Haleluya. Ka bibi na bula ni noda talairawarawa. Talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Talairawarawa mai vale. Vei kemuni na gone, se vakacava na cecere ni vanua ko ni sa yacova, bula ni talairawarawa ki na authority, na vanua e toka e cake, na vanua ko vakarurugi kina. Ka kina na loma ni lotu, na bibi noda talairawarawa ena vanua eda vakarurugi kina. Koya e sobuta tiko mai kina na Kalou na nona veiliutaki, meda mai maroroi kina, meda yacova kina na veivakalougatataki ni Kalou. Praise the Lord. Na gadrevi eke na noda muria, noda talairawarawa ki na ivakaro. Eparama e a vakaroti. Ko Noa e a vakaroti e ta na waqa. Veika taucoko, na raica taucoko ena iVola Tabu, o ira taucoko era a vakaroti ena ka mera cakava, e yaco me a vakalougatataki ira na Kalou. Na veivosa ni yalayala kece sara e tu ena vosa ni Kalou, eda taukena ga ena gauna eda sa muria kina na ivakaro. Praise the Lord. Na noda dui tikina, koya e tukuni tiko eke, na vanua eda nanuma ga o keda. Qai tukuni vaqo e dua na ka, au sa dre toka ga nomu tikina, o toka ga mai nomu tikina. Tukuni na bose, mo lako yani se na dua, sa toka ga nomu tikina. Sa toka ga e mata nomu vitio, vitio ena nomu tikina. Vakasausau mada vua na Turaga. Na noda rawa ni vakarawarawataki keda ena toso ni Yalo Tabu ena ka e gadrevi. Tekivu sara ga mai ena yasana, ena ka lailai, ka me yacova sara na ka levu. Noda talairawarawa. Praise the Lord. Talairawarawa, kevaka eda na vosa kina e ulutaga ga vakataki koya kei na bula ni talaidredre. Eda na raica na Vakarua wase 28, na veivakalougatataki ni talairawarawa e tiko kina. Talairawarawa ena kalougata kina nomu taga, nomu sova, nomu manumanu, nomu teitei, na vua ni qele, ka taucoko. Ia na tikina e 14 me yacova sara na 60 vakacaca, ena ca, ena cudruvi, ena cudruvi o koya sega ni cakava, o koya e talaidredre. Praise the Lord. Talairawarawa e kunea kina ko Saula na nona itutu vakatui. Talairawarawa wale ga me vaqara na asa. Ia nona talaidredre e vakayalia tale na nona itutu vakatui. Sa dua tiko na ka bibi na noda rawa ni maroroya ena noda ilakolako na bula ni talairawarawa. Praise the Lord. Qo na ka ena gadrevi me rawa kina ni da yaco i tai kadua. Baleta kevaka o na sega ni biuta nomu tikina, mo dre toka nomu tikina, o na mamaca mai, o na veveka mai, o na raqosa mai. Ni sa toso na Yalo Tabu, iko sa toka duadua. O vakasamataka na nona sa toka mai Kirici o Ilaija, sa raica toka o koya na cakacaka mana, kau tiko mai na kena, na reveni, madrai, na keke. Sa baci vosa tale vua na Kalou, biuti Kirici, laki Sarifaci. Vei keda ya sa dua na ka dredre biuti Kirici, baleta o sa rawa raica tiko na veivakalougatataki sa yaco tiko i kea. Ia ena vuku ga ni vosa ni Kalou, kaya na iVola Tabu, a sa lako tani mai Kirici ko Ilaija me vaka sa vosa vua ko Jiova. Se vakacava na ka o ciqoma tiko, se vakacava na ka totoka ni vanua sa tiko kina, ke sa kaya na Kalou mo toso, mo toso. Ka bibi na bula ni talairawarawa. Lako tani mai tikina, nomu tikina, muria na kato, muri ira na tamata ni Kalou, muria na cakacaka ni Yalo Tabu sa toso tiko ena noda ilakolako. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ya na imatai ni vakasama. Kena ikarua, da biuta mai na noda dui tikina. Kena ikarua, sa mai tukuni tiko na tikina e 5. Ka tiko vaqo: Dou vakasavasavataki kemudou ni na cakava na cakacaka mana ena kemudou maliwa ko Jiova mataka. Praise the Lord. Dou vakasavasavataki kemudou ni na cakava ko Jiova na cakacaka mana ena kemudou maliwa ena mataka. Kevaka da vosa tiko ena bati ni Joritani, da waraka na Turaga, rogoca na Turaga ena mai kauta na isoqosoqo lotu, sega ni tauvi duka, e sasalukiluki. O ira era maroroya na bula savasava. Nodra ilakolako na Isireli sa mai yaco na bati ni Joritani. Qai tukuni vaqo, vakasavasavataki ira na tamata. Kaya vaqo o Josua, dou vakasavasavataki kemudou. Praise the Lord. Ka levu na tamata era tu ena loma ni lotu. Raraba na tamata vakabulai, na yago i Karisito, era bula vata tu kei na bula dukadukali. Kei na yalo sega ni savasava. Kei na ivalavala savasava. Ko vuravura sa dukadukali mai ena ivalavala ca. Kevaka eda na sega ni qarauna na ka eda raica, na ka eda rogoca, vanua eda veimaliwai kina, ena takavi keda na dukadukali ni vuravura oqo, ka na calati kina na ka e yalataka tu na Kalou vei keda. Baleta na bula savasava sa iyaragi gata ena liga ni Kalou kaukauwa. Praise the Lord. Ka tiko na imatai ni Pita wase 1, 15, 16. Ni sa yalo savasava o koya sa kacivi kemudou, dou savasava tale ga vaka kina. Me vaka sa volai, dou yalo savasava, niu sa savasava koi au. Same 24:34, o cei ena cabe cake ena ulunivanua i Jiova? O ira sa yalo savasava, liga savasava, sega ni vagolea na yalodra ki na ka wale ga. Praise the Lord. Ko e dua na ka bibi na noda rawa ni bula voli ena veisiga taucoko me tiki mai na dua na mataka. Noda maroroya tiko keda na noda bula me savasava tiko. Au dau kaya vaqo, kua mada ni kauwai na nodra ivalavala ca na tani. Maroroi iko mo savasava tiko. Praise the Lord. Baleta na mai vakacacana tale na yalomu. O na mai vakavuna mo vakadewataka tale na kena itukutuku vua e dua. Maroroi iko mada ga na tamata yadua me maroroi koya me savasava tiko. Ena iotioti ni gauna oqo, na Kalou ena vakayagataka na bula savasava, na iyaya savasava, ka na mai kauta tale ga na isoqosoqo lotu e savasava. Praise the Lord. Qo na ka e kilai tani kina na yago ni Turaga se na soqosoqo lotu, ni ra bula tu ena bula savasava. Praise the Lord. Ra bula savasava. Hallelujah. Matanitu e dua na italanoa. E dua na italanoa se na itukutuku ni ka ya yaco. Ena Matanitu wase 5 na italanoa kei Nemani. Praise the Lord. Nemani e dua na turaga ni, kaya tu na iVolatabu, e turaga ni valu qaqa. Turaga rogo. E rokovi ka dokai. E qai kaya na tikina e 2, ia sa vukavuka tiko. Na vukavuka e vaka era taloyalo ni valavala ca. O ira mada ga vata kei ira, kevaka era na lako tiko, era sa lako tiko. O ira ga vata kei ira na kacivaka tiko. Tawa savasava, tawa savasava. Kena ibalebale me ra toso tani yani. Me kua ni dewavi ira. Praise the Lord. Hallelujah. Ia na turaga oqo, a qai kidavi koya e dua na gone yalewa lailai, a kau vakabobula mai. Na gauna ni valu, na Jiu, na Isireli. Koya oqo sa qai mai raica o koya, sa qai mai kila ni nona turaga o Nemani e vukavuka tiko. Rau sa ra tara tiko na ivakasama ni vukavuka, tawa savasava. Tawa savasava, na ivalavala ca. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Turaga ni valu. Kena isulu, na kena tatalivaliva, na nona metali, na veika taucoko. E dokai, e salututaki. Ia vei ira kece era rokovi koya, era sega tiko ni kila ni turaga oqo e vukavuka tiko. Praise the Lord. Na vukavuka ena gauna ya e sega tale ni dua na kena icavacava e me rawati tale kina, me vakabulai mai kina, kena icavacava ga na mate. Da kila ni isau ni valavala ca na mate. Praise the Lord. Hallelujah. Dua na ka na tiki ni Vola Tabu qo, na dau qarauna kina noqu bula, baleta dau vakote, me vakataka ga e dua na uniform ni dua na turaga ni valu. Da lakolako da maroroya tu ena loma ni noda kote na vukavuka. Da lakolako da maroroya tu na noda isulu ni lotu, tutu vakacakacaka na vukavuka. Na ivalavala ca ko na dredre kina vei keda me da rawata na bula ko e gadreva na Kalou me da na cava kina. Vakasausau vua na Kalou. Hallelujah. Turaga cecere, turaga dokai. Kaya na iVola Tabu, qai tagilagalaga na gone yalewa oqo. Isa, ke tiko mada na noqu turaga, kei koya na parofita mai Samaria, ya ko Ilaisa. Ke bula dina ko koya mai na nona vukavuka. Sa mo kila ni Yalo Tabu ni Kalou e tagicaki keda tiko ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Hallelujah. Ko na iyaloyalo ni Yalo Tabu na dau vakauqeta, yavalata tiko na noda bula me lako tani kina na ka e dodonu me lako tani. Me rawa ni da bula vakadodonu na bula savasava me da rawata na vanua e vakarautaka vei keda na Kalou. Praise the Lord. Koya beka e rawa ni kila, e raica o koya na ivakatakilakila ni vukavuka ena isulu nei Nemani. Nona dau savata nona isulu, raica kina na kulina. Ka ni tiki ni yago i Nemani me vaka ga na vukavuka, e vaka na veimatanikuli tale eso. Sa qai tagi o koya. Sa qai tobo kina na vakasama oqo. Na turaga oqo ni tauvi koya tu na vukavuka. Baleta na vukavuka e dau tete tiko o koya, vaka ga na veimataqali ni matanikuli tale eso, vaka ga na rava, vaka ga kina na dani, na cava tale. Praise the Lord. Kevaka au vakota, ena sega ni rawa ni vunitaka e tubu tiko mai, ena basika mai koya se iro mai ke. Praise the Lord. Ena dua ga na vanua ena basika kina. Sa qai tagilagalaga tiko na gone yalewa oqo, sa qai laki tukuni vei Nemani. Au vakavinavinaka na nona rawa ni vakamalumalumutaki o Nemani me bula mai na mate ca oqo. Dina ga ni a levu na veidre e yaco e gaunisala. Praise the Lord. E a luvata tani na nona dokadoka o Nemani me rawa ni bula. Praise the Lord. Na gaunisala o yani kina o koya me sa lako yani vei Ilaisa, qai vodo tu ga o koya na nona kareti, nona qiqi, qai tukuna, dou tukuna vua na tamata ni Kalou me lako mai. Vakaro yani o koya, vakaro tale ga mai na tamata ni Kalou. Ko na vakaro kaukauwa sara o koya lako mai vua na tamata ni Kalou. Tukuna vua me lade vakavitu i wai. Ke via bula, lade vakavitu i wai. Ke sega saka, ke sega ni dokai mai vei ira na tamata dau salututaki koya. Io, ke via bula, lade i wai. Eda vakavinavinaka eda sega tale ni lade i wai ena vanua oya se na Joritani. Kaya na iVola Tabu, keda sa vakasilimi ga ena isilisili ni sucu tale. Ena vuku ni dra i Jisu ko ni vakasavasavataki keda mai na ivalavala ca kece ga. Ka bibi ga noda admit-taka na vukavuka, na tawa savasava e tu ena noda vakasama, na yaloda kei na lomada. Cauravou kei na goneyalewa, veika sa vakadukadukalitaka na noda bula nikua, ka ni kau tiko ki na leqa, kau tiko ki na rusa. Na bula ivalavala ca. Veika sarava, na veika eda raica, sa benuca ka vakadukadukalitaka na bula ni tamata. Ko oqo na vanua e gadreva tiko na Kalou, e vosa kina vei keda, kaya tiko na Kalou, vakasavasavataki kemudou. Dou vakasavasavataki kemudou, dou na raica na cakacaka mana ena kemudou maliwa ni mataka. Ke bale ni tarava oqori na veivakasavasavataki, tarava ni sa veivutunitaka na ca, tadola vei iko na cakacaka mana ni mataka. Fulfill-taki na vosa ni yalayala ni mataka. Hallelujah. Keitou vunau, keitou lotu cokovata tiko na veimatalotu kece. Au vunautaka kina na vakasama oqo, au tukuna vaqo, sa dua na ka dredre meu vunautaka na vunau oqo baleta ni Kalou e sega, o yau vakataki au, au sega ni rawa ni vunautaka. Ia na Yalo Tabu ni Kalou sa tarai au vakaukauwa meu vunautaka na savasava ni Kalou. Au kila ni sa dukadukali tu ko vuravura nikua, kevaka dua na wele tamata lotu ena curu mai na dukadukali na loma ni lotu, curu mai kina vuvale. Ka na sega ni laurai kina na kaukauwa ni lotu, se na kaukauwa ni tamata ni Kalou. Ni sa yali vua na bula savasava. Hallelujah. Qarauna na ka eda sarava, qarauna na veimaliwai eda veimaliwai kina. Qarauna na ka eda cakava, na vakadukadukalitaka na noda bula. Eda qai tayaba i vanua ni lotu, eda tama i vanua ni cakacaka. E totoka tu na kena isulu vakataki Nemani. Ia era sega ni kila taucoko ni vukavuka tiko. Na Yalo Tabu ga ni Kalou, koya e yavalata tiko na yalomu. Koya e gadreva o koya mo sili na isilisili ni sucu tale. Mo vakavoui tale. Mo vakabulai, me heal-taki, vakasavasavataki na veika e tu na noda bula. Ka levu na tamata veiyalocataki. So na yalo tu oqo sa dukadukali sara ga. Ko ra sega ni kauwaitaka na ka vinaka e cakava e dua na tamata, ra wara ga o ira na ka ca era ni cakava. Koya na vanua era ni vakaitavi kina. Ra sega ni vakaitavi kevaka e dua na ka vinaka o cakava. Ra via vakaitavi ga kevaka e dua na ka ca. Kevaka na raica na news, na ka taucoko e tu na Facebook, kevaka e dua na ka vinaka e lailai na comments. Dua ga na ka ca o na qai raica na kena udolu vakaudolu. Praise the Lord. Au vakabauta ni soqosoqo Kalou sa kena gauna oqo me tu ena kena itutu. Sa i koya me bula vakadodonu ka bula ena bula savasava. Vakacava na ivakarau ni yalomu vei ira nomu veiliutaki? Vakacava na ivakarau ni yalomu vua na nomu italatala, nomu iliuliu ni zone, na iliuliu ni cell? Vakacava na ivakarau ni yalomu na nodra bula vakaveiwatini? Kila, vuqa na gauna e vakaleqai tu na bula ni tamata, na gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata kei na dokadoka ni bula. Ena vuna e kaya kina ko Paula, koya e dua na dauvunau, dautei lotu, e apositolo tale ga. Kaya vaqo o koya ena imatai ni Korinica wase 9, tikina e 27. Au sa vakamalumalumutaka na yagoqu ka vakabobulataka, de au qai vunau wale tiko vei ira na tani, au qai biu wale tu. Kila o koya na bibi ni bula savasava. Kila o koya na cakacaka ni gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata. Ko na mai vakaleqai koya ki na vanua e vakayagataka tu na Kalou vua. Se vakacava na nona vunau, na kena katakata, na tei lotu e cakava o Paula. Kaya vaqo o koya, au vakamatea, au vakabobulataka na yagoqu. De lakolako au qai vunau wale tiko vei ira na tani, au qai biu wale tu. Qarauna na gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata kei na dokatoka ni bula. Turaga, na marama, ka oqo ena vakavuna meda sega ni yaco ki taikadua. Vakasausau vua na Turaga. Aleluya. Taura kina gone yalewa, se bera ni bera. Na dra oya se rawa tiko ga ni veivakasavasavataki. Kevaka eda vakatusa noda ivalavala ca, yalodina ko koya me bokoca, vakasavasavataka. Na isilisili ni sucu tale, na Turaga o Jisu Karisito. Me vaka na isilisili nei Joritani a sili kina o Nemani. Ia na veiyalayalati vou nikua, na Turaga o Jisu Karisito, ko e sili sara mai keda na nona dra. Se mani vakacava na vukavuka me sa roboti iko mai cake ki ra, na vukavuka oya era ni vakasavasavataki na dra. Haleluya. Haleluya. Kena ikava ni vakasama se na ka vakasama ka tarava. Na gauna sa toso kina na ilakolako, sa vakarau toso, sa qai tukuni vaqo iratou na bete, dou laveta cake na kato ni veiyalayalati i Jiova. Praise the Lord. Dou laveta cake. Sega ni tubera, sega ni yarataka, sega ni kiriwana, colata. Praise the Lord. Hallelujah. Laveta cake na Kalou ena ka kece e kacivi iko kina. Qo e veisereka tiko the highest quality of our service. E tagede cecere uasivi duadua ni nomu veiqaravi o rawa ni cakava, cakava na iotioti ni gauna ni vakarau tiko na takoso. Dina ena nomu itavi. Ka taucoko o cakava me laveti ka rokovi kina na Kalou. Me cecere duadua, me bibi duadua, me liu duadua na Kalou. Laveta cake. Da kila na kato a disainitaki se na kena cakacaka a biuta mai na Kalou. Sa kilai sara tu na raica ga na kato, sa kila na e dau kau vakacava o koya. Baleta ni tiko na daradara ni vua ena sa na ruarua. Tiko na ivua, sa kila sara ni o raica ga o koya qo e dau colati. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dua na gauna, karua ena imatai ni Veigauna wase 13. A via lai kauta mai o Tevita na kato oqo. Ko na kato da veivosaki tiko oqo, ko na veikau tiko ki tai kadua. Praise the Lord. A via lai kauta mai o koya, sa dede na sa, baleta ko na nodra qaqa na ka kece tiko i ke. Tiko ena kato. Sa dede na kena kau, na kovei sara ena gauna nei Ilai. Sa lai tiko vei ira, sa vakalougatataki tale ga kina o ira na vale a lai tiko kina. Na kato oqo. Sa qai lokuca o Tevita me sa vakarautaki e dua na ilakolako me lai kauta mai. Oti ukucakutaki sara eso na bulumakau kei na qiqi. Sa qai lako. Ia rogoca tiko na kato ya e dau colati. Praise the Lord. O ratou qai nanuma o ratou dua na kena ilakolako me kau mai na kato oqo, se me qaravi na Kalou, me kau mai na Kalou vei ira ena dua na ilakolako e rawarawa, me rawarawa tu ga na kena lako mai vei ira na Kalou kei na qaqa kei na veivakalougatataki, me rawarawa tu ga. Sa biuta oti tu na kena ivakarau na Kalou e dodonu me muri. E a vakaroti na kena ta na kato me vaka oqo, koya oqo me dau colati. Ratou qai via vakavodoa na bulumakau. Ratou vakavodoa na bulumakau ya, qai nakita na ga na Kalou. Qai sisi beka na bulumakau, qai via vakativitivi na kato. Sega ni bera e dua, koya tu voleka sara ga i ke o Usa. Nona via tara yani ligana, nona tara yani ligana, qai cunu, qai waqa mai na cudru i Jiova, qai kuitataki koya, mate sara ga ena gauna ya. Tukuna tiko na iVola Tabu na Jeremaia 48:10. Ni na cudruvi sara o koya sa cakava vakawele na cakacaka i Jiova. Vakasausau vua na Turaga. Na cakacaka ni Kalou e tiko na gauna oqo me laveti cake na kena itagede uasivi duadua. Cakava ena nomu uasivi duadua. Qaravi Kalou ena kena uasivi duadua. Kua ni qaravi Kalou wale tu ga me rawa. Kua wale ga ni laki valenilotu mo lai raica e dua. Qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Laveta cake na itagede ni nomu masu. Laveta cake na itagede ni nomu qaravi Kalou. Vakabibi ena iotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Laveta cake. Laveta cake. Ena duidui beka na itagede, ena dui laveta cake. Na vakatautaki vei so era balavu toka, era rewa sara i cake na vanua era laveta kina, keda na ka leleka, da na laveta toka ga i ra. Ia mo laveta cake o iko na nomu itagede uasivi duadua. Sa lai lako mai na vakasama ni soli ka, cakava ena nomu uasivi duadua vua na Kalou, laveta kina na Kalou. Dua na marama, nona uasivi duadua e rua ga na peni. Praise the Lord. Vakaraica toka o Jisu era sa mai soli. E levu ni ilavo kece era dui solia ya, era sega ni ra solia mai na nodra uasivi duadua. Baleta ni levu tu na ka e tu vei ira. Qai dola gusu na Turaga ena ka e mai solia na marama oqo. Ra kurabui na tamata. Sa qai kaya o Jisu, io, ira qori era soli tiko mai na levu ni ka e tu vei ira. Koya oqo sa mai solia sara ga na ka me bula kina. Ko nona qaravi Kalou ena siga oya, ena soqoni ya, ena vakasama ni soli ka, ena kena itagede cecere duadua ni soli ka e a cakava. Vakasausau vua na Turaga. Sa i koya sara ga ya. Ka taucoko eda qai cakava tiko ena gauna oqo, cakava ena kena itagede cecere duadua. Laveta cake na itagede nomu veiqaravi, na kena itagede cecere duadua. Baleta na sega sara ni soli vei iko e dua na gauna mo na lai cakava tale kina. Sa toka oqo na bati ni Joritani, da waraka toka kina na kaci ni Turaga meda sa lako yani. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Haleluya. Cakava na nomu uasivi duadua. Me liu duadua na Kalou. Praise the Lord. Ya na vuna dodonu me yadra mai kina e dua na mataka, e sega tale ni liu na valenikuro, sega tale ni liu na talevoni. Ni da yadra mai e dua na mataka, e liu ga na Kalou. Baleta o koya ga eda laveta, e uasivi duadua, cecere duadua, e liu duadua. Laveta cake. Kua ni laveta cake tale e dua na ka me isosomi ni Kalou ena nomu bula. Haleluya. Liu duadua, cakava ena nomu uasivi duadua. Ka taucoko cakava. Tagede cecere duadua ni bula vakalou. Tagede cecere duadua ni bula savasava. Qo na kena gauna. Ni vakarau tiko ni lesu mai na Turaga. Tagede cecere duadua. Laveta cake. Tou na bula savasava ena laveti kina na Kalou. Kei na nomu qaravi Kalou, nomu qaravi itavi. Kei na ka e solia vei iko na Kalou. Laveta cake ena nomu uasivi duadua. Duidui tu na itagede na noda dui uasivi duadua, kau sa kaya oti. Na Kalou e namaka o koya na noda dui uasivi duadua o iko. Ka mo cakava na nomu uasivi duadua. Sa koya sa yacova na kena itagede duadua, rawata. Keu sa yacova o yau, tagede duadua e noqu veiqaravi, e vakayavutaki mai kina, tagede ni ka e solia vei au na Kalou, tagede ni vuli, tagede ni ka kece, au sa cakava noqu uasivi duadua, ena ka dodonu meu vakacegu kina, au sa cakava tiko na noqu veiqaravi vua na Kalou, na kena itagede duadua e cake e rawa ni rawata. A sausau vua na Turaga. Dina ga ni rawa ni cakava tale e dua e uasivi cake mai vei au. Ia na Kalou e namaka ga o koya na nomu uasivi duadua o iko mo laveti koya kina. Kei na nomu qaravi koya, kei na ka e a solia vei iko mo colata. Mo colata ena nomu laveta cake, ena nomu uasivi duadua, me rokovi ka dokai kina na Kalou. Praise the Lord. Sa kaya oti, tukuna tiko na iVolatabu, e cudruvi sara ko sa cakava vakawele na cakacaka i Jiova. Na imatai ni Veigauna wase 13. Haleluya. Wase 24. Dua na gauna sa via vakacabo isoro me sa qaravi Kalou o Tevita. Sa via vakacabo isoro. Sa qai soli wale vua na iyaya kece ni vakacabo isoro. Soli wale na bulumakau, soli wale na buka, soli wale na rara se na vanua. Soli wale na cauravou me ra mai cakava. Koya me qai lako wale ga mai, vakacabo isoro, sa koya. Sa soli wale vua. E free, baleta e rokovi koya, koya nona tamata o Arauna ni tui. Sa mani solia free vua na ka taucoko. E raica o Tevita, qori e sega ni qaravi Kalou. Baleta na sa qaravi Kalou, e dodonu meu vakila. Vakila noqu taga, e vakila noqu bausi, e vakila noqu baqe, e vakila, baleta na kato ya e sega ni kato mamada. Na ka kece e buli kina e bi. Praise the Lord. Qai cavuta na vosa oqo. Au na sega ni vakacabora vei Jiova e dua na isoro e rawa wale. Au na sauma. E via tukuna tiko, au vinakata meu qaravi Kalou ena kena itagede, au vakila niu qarava na Kalou. E vakila noqu iyau, e vakila noqu bula niu qarava tiko na Kalou. Turaga na marama, na iotioti ni gauna oqo, ni o sa qarava na Kalou, na vakila na veitiki ni nomu bula taucoko. Vakila. Baleta na cava? Ni o koya e bibi duadua, e cecere duadua, e uasivi duadua. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Au na sega ni vakacabora vei Jiova na noqu Kalou e dua na isoro e rawa wale. Laveta cake. Ko nodra ilakolako na Isireli yani sa mate ya. E mate o Usa ni sa lai laveti mai na kato, sa mani sega ni rawa, biu koso tu i kea. Era sa qai lako tale na Isireli, sa tagi, rarawa ko Tevita ni sa yaco na mate. A sega ni qai yaco tale ga na kato vei koya. Sa qai laki lialiaci, sa qai kila o koya e cala na ilakolako. Matai ni ilakolako e cala. Dua tu na ka bibi noda rawa ni lialiaci ni sa cala tiko na noda ilakolako. Praise the Lord. Koya oqo sa qai lai dabe, sa qai lai masu, sa qai kila o koya, na kato oqo e dodonu me colati. Ratou sa qai vakasavasavataki na bete, eratou vakarautaki na kena isulu, eratou sa qai lako. Sa qai lako tale ga o Tevita, sa qai lai colati na kato ena kena ivua, sa qai tu ena mata ni kato o Tevita, sa qai vakavinavinaka, sa qai meke. Sa qai o koya ka yadonu vua na Kalou. Sa qai laveti na Kalou i kea. E sega ni laveti na Kalou ena bulumakau. E laveti na Kalou ena nomu bula. Ena nomu vakila o iko ni o colata tiko na kato. Baleta na bulumakau e tiko e liu, na kena cagi lako tiko i muri. Vakaboicataka na kato. Veika taucoko e tiko e liu, e sega ni vakalou, e boica vua na Kalou. Sega ni dodonu, sega ni savasava. Vakasausau vua na Turaga. Laveta cake, laveta cake. Tagede ni sokalou, na itagede ni noda qaravi Kalou. Tagede ni noda calata na cakacaka ni Kalou, ena kena itagede cecere duadua, ena kena uasivi duadua, ena gauna sara ga oqo. Ni se bera tiko ni lesu mai na Turaga. Sega tale ni dua na gauna mo qai solia kina na nomu igu taucoko. Oqo na kena gauna. Edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati vata kei na Kalou. Taura vou na gauna yalewa, sega tale ni dua na gauna mo qai solia kina na nomu bula taucoko mo qaravi koya kina. Oqo sara ga na kena gauna. Oqo sara ga na kena gauna. Haleluya. Haleluya. Sa lako na Isireli. Kaya na iVola Tabu, nodra lako tiko oqo, na ka taucoko e yavutaki tiko na ka oqo, nodra vakabauta tiko ga na vosa e lako tiko mai vua na Kalou, lako tiko mai vei ira na tamata, vei Josua, lako tiko mai vei iratou na dauniveiqaravi, se o ira na italai era tiko ya. Lako sara tiko vei ira, sa vakabauta ga o ira sa toso. Sega tale taro lesu, era vakabauta ga toso. Emeni. Tou sa lai, gauna era sa takoso kina ena lomadonu sara ga ni Joritani. Sa suka lesu na wai, sa bini cake na wai. Ena vuku ni kato, koya tu ya, a vakavuna tu na tawase ni wai. Tou colata tu na bete. Praise the Lord. Rogoca na iVola Tabu e kaya tiko o Pita, na imatai ni Pita wase 2 tikina e 9, ni o keda na matabete. Tamata vakabulai taucoko e dodonu meda vakila na kena colati na kato. Praise the Lord. Tamata vakabauta taucoko e dodonu me qarava na Kalou me vaka na cakacaka vakabete. Haleluya. Tiko na nomu itavi. Sa lai yaco na loma ni Joritani. Kaya vei keda na tikina e 15. Ia ni sa yaco ki na Joritani ko ira na colata na kato, sa dromu ena bati ni wai na yavadra na bete era colata na kato, ni sa dau vuabale na dauluvu ena batina ena gauna imagomago. Tikina e 16. Sa qai tu vakadua na wai. Sa lako mai cake, mai wilika sara tiko na tikina e 16 ya. Vaka e dua na suva levu, vakayawa sara. Ena kena icegu sara e ra, a ra sa lako ki tai kadua na tamata ena tikina donu i Jeriko. Tikina e 17. A sa tudei ena qele mamaca ena loma ni Joritani na yavadratou na bete. Na vosa au via tukuna nikua, na tudei. Praise the Lord. Ena loma ni vanua rerevaki, ena loma ni vanua sega ni dau lai tu kina na tamata. Praise the Lord. Me ratou cola tu na kato, me ratou qai lai tudei tu. Qo e sega ni takoso tiko e vica sagavulu, qo e takoso tiko na milioni. Qai vakasamataka na bi ni kato kei na nodratou tudei tu na bete. Colata tu, laveta tu, tudei tu. Qo e dua na ka dredre e dua na tamata e qarava na Kalou me bula kina. Mai na ka e soli vua me colata tu, qai tudei tu. Se vakacava na kena bi, e tudei tu. Me yacova sara na gauna me sa lako taucoko ki tai, e iotioti ni tamata e tiko mai na bata ni yasana dua. Tou sa qai lako. Kevaka me ratou sa rere ga, oi sa, na ka qo e lakolako na lesu tale mai. Tou vakasamataka na ka e yaco vei iratou mai Ijipita, mai na Wasa Damudamu. Qai ubi ira tale mai na wai. Tou dro totolo yani. Ratou vakabauta tu na vosa ni Kalou. Eratou tudei tu ena gauna dredre, na gauna ni cola ivua, na gauna ni cola kato, na gauna ni cola itavi. Sega na vosa. Eratou tudei tu. Baleta ni ratou nanumi ira tiko na wekadratou me ra takoso. Turaga na marama, na noda tudei o keda, eda na raici ira e vuqa na wekada era se tiko mai tai kadua ni ra takoso ki tai. Era rawata na veivakabulai, era rawata i lomalagi. Ia kevaka eda sa sega ni tudei ena ka e kacivi keda kina na Kalou, era sa sega ni takoso mai o ira se dodonu me ra takoso. E dodonu tiko me ra takoso. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Da vakavinavinaka na nodra tudei eso. E rawa kina da takoso rawa o keda. Ia na noda tudei o keda qo, era dodonu me ra takoso kina e udolu vakaudolu, e milioni vakamilioni na tamata. Eda colata tu na kena ivua, na kena kato, eda laveta tu na Kalou, baleta me ra takoso na tamata. Haleluya. E sara ga na vuna eda colata tu kina na ivua, kaya na iVola Tabu, tou sa yaco na lomadonu i Joritani, a ratou sa tudei tu. Au via kaya vei iko, cauravou kei na goneyalewa, sa vakacava na mosi, vakacava na bi, tudei. Tudei. Cola tu, tudei tu. Ko sega ni rawarawa me colati tu na kato bibi qo, e tu i loma mada ga na vatu. Na vatu e tu i loma ya. Na kau Hollywood kece e caka kina, qai vono tale tu na koula, na veimataqali vatu talei. Sega ni kila na kena bi ni kato qo. Ratou qai cola tu na kato ena loma ni vica na aua. Tou sega ni vakusakusa baleta na cava, baleta o ira qo dodonu me ra takoso kece. Tura, iwase levu ni tamata na veiyasai vuravura e dodonu me ra takoso. Da cakava tiko na noda itavi ni da cola kato, da laveta tiko na Kalou, da maroroya na bula savasava. Qo na vanua e basika kina na cakacaka mana, sega wale ni o keda me da takoso, o ira tale ga na wekada tiko mai tai oya e dodonu me ra takoso. Tudei. Haleluya. Haleluya. 1 ni Korinica wase 16, tikina e 13. Dou vakatawa, dou tudei ena vakabauta, dou tamata qaqa. Tamata qaqa na tamata e tudei. Se vakacava na kena tarabi, e sega vakadua ni vosa, sega vakadua ni rai lesu, e tudei tu ga. E rogoca tiko o koya na ivakaro e lako tiko mai lomalagi. Ka e lako tiko mai na veiliutaki. Me yacova na gauna sa lako mai kina ivakaro, kai toso, sa kai toso. Na lako tiko ga, nona muria tiko na lewa. Na ruku ni veiliutaki, liutaki kina, na ruku ni veiliutaki ni Kalou. Koya e vakarurugi kina. Praise the Lord. Mai tinia tiko na vakasama oqo e vica na dina. Au lesuva tale tiko vei keda. Biuta mai na nomu tikina. Praise the Lord. O kila ni va tikina cala o iko toka kina. Kalou e vakarau tiko mo biuta mai. Mai muria na ilakolako ki na tai kadua. Mai muria na ilakolako ki na vanua ni veivakalougatataki. Praise the Lord. Biuta mai na nomu tikina. Baleta na basika kina na leqa, na basika kina na madua, na basika kina na rusa. Baleta na qai biu toka, sa lako na ilakolako ki tai kadua. Na bula savasava, turaga kei na marama. Da maroroya, vakabibi ni vakayagataki na vosa oqo, na dau vakabibitaki ga vei keda na tamata lotu. Praise the Lord. Baleta era tu mai tautuba sa laurai tu ga, sa lau kilai tu vavinaka, era mateni tu, era vosavosa ca tu. Ia na loma ni lotu, vaka e dau maroroi kina, se vunitaki kina na dukadukali. E vaka na vukavuka. Praise the Lord. A na vuna lai sili kina ko Nemani, me rawa tale ga vei keda me da sili tale, na sucu tale. Eda vakavou tale na noda bula. Kaya na iVolatabu, na gauna e cabe mai kina mai wai ko Nemani, sa sili oti. Na kuli ni yagona e vaka sara ga e dua na gone lailai. Sucu vou, bula vou, tekivu tale kina e dua na ilakolako vou. Vaka na tekitekivu ni bula, bula vou, sa i koya na gone lailai, sa tekivu tale kina e dua na ilakolako vou. Na vakatautaki na nomu sili tale, na silisili sucu tale, tekivu tale kina e dua na ilakolako ni bula vou. Vakasavasavataki ena dra i Jisu Karisito. Praise the Lord. Laveta cake na itavi taucoko sa qarava tiko, cakava na nomu uasivi duadua ena kena itagede duadua e cake. Na Kalou me liu duadua ena veitiki ni noda bula taucoko. Kei na iotioti ni vakasama au wasea tiko nikua. Ka au sa colata tiko na itavi sa soli vei iko, tudei. Au dau kaya vaqo, vuqa na qase ra vakatabui ga na January, se bera mada ni veimama na yabaki, ra sa yali tale. Praise the Lord. So era sa mai kere vakacegu tale. Sa sega ni tudei na kena colati na cakacaka, na ivua ni cakacaka ni Kalou. Au via kaya vei iko na itavi au sa via vakacauoca tiko kina. Tudei. Tudei ena ka e kacivi iko kina na Kalou. E ka levu na kena isau. Tudei. Tudei na nomu vakabauta na Kalou. O kerea me da cuva sobu ena masu. Tu cake vata kei au. Haleluya. Duidui beka na vakasama o na rogoca tiko nikua. E rawa ni dua vei ira na vakasama ya vosa kina vei iko na Kalou. Haleluya. Biuta mai na nomu tikina. Haleluya. Kila ni vosa vei iko na Kalou. Vakatakarakarataka sara ga se vakadeitaka sara ga ena nomu bula vakayago. Ena nomu biuta mai na nomu tikina ka lako mai ki na iserau ni Kalou ena siga levu edaidai. Oti sa na vakayacori na veimasulaki, sa na masu me sa na tini tale. Au nuitaka ni da bula tiko na bula ni talairawarawa. E sala duidui e vosa kina vei keda na Kalou nikua. Haleluya. Biuta mai na nomu tikina. Lako mai vei vua na Kalou, lako mai vei Jisu. Ko rawa ni vakasavasavataki keda, vakadeitaki keda, vakaukauwataki keda, vakadeitaka na bula ni nomu vakabauta. Haleluya. Ni vakarau tiko me cava tiko na noda soqoni ena siga levu nikua. Eda sa mai toka ena bati ni Joritani qo. Siga cava sa na rogo kina na domo ni biukila, domo ni davui. Baleta ni vakatakilakila kece ni sa vakarau na takoso sa tu e vuravura nikua. Sa tu na veivakatakilakila taucoko. Sa wawa toka ga qo, siga cava, gauna cava. Ia na gauna ni wawa oya, qo na ka meda cakava tiko. Qo sara ga na ka meda cakava tiko. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Biuta mai na nomu tikina. O kila ni vosa vei iko na Kalou. Kua ni dre toka mai na nomu tikina. Vakarawarawataki iko, talairawarawa. Baleta qo na itukutuku ni bati ni Joritani. Na itukutuku ni vakarau na takoso. Haleluya. Aleluya. Kaya na iVola Tabu, kevaka mada ga eda bula tu ena ivalavala ca, ke mani vaka na ka kulakula, ena vaka na uca vulavula, ke damu vakakula, ena vaka na vu tika ni sipi. Baleta na isilisili ni sucu tale eda rawa ni da vakasavasavataki kina na dra i Jisu Karisito. Aleluya. O iko sa sega ni qai tudei, o sa vakila na yavavala ni nomu vakabauta, ni nomu lawalawa vata kei na Kalou. O ira na Isireli, ka levu era a rogoca na vosa ni yalayala, era biubiu mai Ijipita, iyaloyalo ni tamata vakabulai, era papitaiso ena Wasa Damudamu, ia era a sega ni yaco ina vanua yalataki. Ena so na leqa oya o koya eda veivosaki tiko kina nikua. Na talaidredre, na toka ga mai na nona tikina, na tara tu ga vakamamada na qaravi Kalou, sega ni laveta cake, sega ni tudei, sega ni vakarorogo se talairawarawa. Ko na noda gauna. Kalou sa kacivi keda tiko ni vakarau tiko na takoso. Sa wale ga ena bula sa bera mai. Takoso yani ki na dua tale na tagede ni nona veivakarautaki na Kalou ka yalataka tu e yadrau me nomu ena bula oqo. Ia na kena ivakaro eda sa rogoca nikua. Na ivunau nikua e vaka e ivakaro. Baleta na veivakalougatataki taucoko ena yaco ga mai vakataki koya ni sa muri na ivakaro. Aleluya. Au kila ni vakaro tiko tiko na Kalou ena dua na ka. Biuta mai na nomu tikina. Aleluya. Aleluya. Vinaka vakalevu. Da veiwaraki tiko nikua. Aleluya. Kaya tiko Paula, de dua na ka au qai vunau tiko vei ira na tani, au qai beule tu. Au sa vakamalumalumutaka na yagoqu, vakabobulataka. Qarauna na gadaca ni yago, na gadaca ni mata. Ni vakadukadukalitaka, vesuka na noda bula. Veika eda semati keda tu kina, ka mai vakadukadukalitaka tu na yaloda, na noda vakasama, nomu veimaliwai. Kevaka lesu mai na Turaga nikua, o sa vakadeitaka ni o na yaco i tai kadua. Aleluya. Ena vuna kena ivunau, kena ivakaro eda rogoca tiko ena bati ni Joritani qo. Aleluya. Sa kena gauna meda biuta mai na noda tikina. Kena gauna meda talairawarawa. Kena gauna meda vakasavasavataki keda, meda vakatusai keda. Baleta na Kalou ena cakava na cakacaka mana ena nomu bula ni mataka. Kena tarava mai. Tudei. Tarava na Kalou ena kena itagede uasivi duadua. Kena itagede cecere duadua. Aleluya. Vinaka vakalevu. Au na cavuta tiko e dua na masu. Kevaka o se bera vakadua ni solia nomu bula vua na Turaga, bula tu e vesuki na ivalavala ca. Sa kila ni qo sa rogoca na kaci. Sa bula tiko qo ena bati Joritani. Sa gadreva na veivakasavasavataki, gadreva na veivosoti ni Kalou kei na nona loloma. Mo rawata tale ga na vosa ni yalayala, na vanua yalataki ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Rogoca na vosa ni yalayala kece ya e dei tu. Na vakatautaki ga na noda cakava na ivakaro. Ka mo cakava, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Au na cavuta e dua na masu, na masu ni soli bula. Kevaka iko vakarorogo tiko mai ena retio yaloyalo se na monalivaliva, sega ni lekaleka na liga ni Kalou me yacovi iko yani. Kevaka o vesuki tu ena bula ivalavala ca, qo na kena ivakaro, qo na kena ivunau. O vakasavasavataki. Kena gadreva na Kalou meda yaco kece ki tai kadua. Eda sa veitalanoa toka oqo ena bati ni Joritani qo. Sa voleka na gauna ni takoso. Qo tale ga na gauna sa dau vakakamikamica kina na noda dui toka mai na noda dui tikina. Sa dredre vei keda meda rogoca, meda toso ki na ka e gadreva na Kalou meda toso kina. Sa gadreva na Kalou meda veivutuni, eda qai dre toka ga na noda dui tikina. Sa gadreva na Kalou mo veisau, o qai dre toka ga na nomu tikina. Sa gadreva na Kalou mo biuta tani na drugs, o qai dre toka ga na nomu tikina. Na rusa, na mate kei na leqa ena yaco mai. Kalou sa kaci tiko nikua, biuta mai na nomu tikina. Ka iko semati iko tu kina, ka e malemaleka vei iko. Ka o taleitaka tiko, ko na kauta mai na leqa, o na sega ni takoso rawa kina. Kauta mai vua na Kalou ena siga edaidai. Aleluya. Au na cavuta tiko e dua na qaqa ni masu. Masu ni soli bula vaka kina vei kemuni na tiko mai, na vakarorogo tiko mai, ni vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Ka kina vei kemuni, vinaka vakalevu vei kemuni na sa tu e cake oqo. Na nomuni talairawarawa. Mo ni biuta mai na nomuni dui tikina mai na sala e vosa kina vei kemuni na Kalou. Mai na vica na ulutaga duidui ena vuku ni lesoni se na wase ni vola eda veitalanoa tiko kina nikua. Au nuitaka e dua na tikina ya, e dua na malanivosa ya ni veisautaka vakadua na nomu bula. Aleluya. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo, cavuta mai cake, kevaka o se bera vakadua ni dua na gauna solia kina nomu bula vei Jisu. Turaga Jisu, au gadrevi kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni dra ka liviraki mai na kauveilatai. Edaidai Turaga, au sa lako mai vei kemuni. Au sa veivutunitaka na ivalavala ca, na talaidredre kei na bula sega ni vaka na lomamuni. Au sa dolavi au vei kemuni. Kau kerea Turaga Mo ni mai dabe ena idabedabe ni vakatulewa. Ni veiliutaki na noqu bula. Mo ni sa noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni qisi au meu yaco rawa meu vakataka e dua na tamata ko ni vinakata. Emeni. Na vale, lagataka e dua na sere, lagataka e dua na sere. Vei kemuni na draiva tale ga mo ni masulaki. Vanua o duri tu mai kina, se o rawa ni lako sobu mai. Baleta na Kalou oqo ena sotava ga na yalodau gagadre kei na yalo e vinakata, na via kana na ka vinaka. Ke o lako mai kina na siga levu nikua, ena sotavi iko vakaidina na Kalou. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Jesus. Kerei ratou tiko na so na dau ni veiqaravi ra ni ra. Se va, talatala se va. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Sereka tiko na nomuni veilumuti. Sereka tiko na bula. Vosataka na veisereki. Aleluya. Vosataka na qaqa vei ira na nomuni tamata era sa muri tu oqo, Turaga na Tamai. Vinaka vakalevu. O ni kila, o ni raica na bula. Vinaka vakalevu Turaga. Na sala o ni vosa kina vua kei na nona vakarawarawataki koya. Me talairawarawa. Biuta mai na nona tikina me mai tu e matamuni edaidai. Vinaka vakalevu ni sotava na nona gagadre. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Sereka tiko na nomuni veilumuti. Veilumuti ni nomuni vosa. Na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti. Veivakaukauwataki. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Sereka tiko na veilumuti ena veitabaki ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Sereka tiko Turaga. Kaukauwa ni nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. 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 Ke o sega ni yacovi iko rawa yani, dodoka cake ga na ligamu. Ke o tauvimate, se leqa cava o iko sotava, Kalou e kila. Ia na sala mo ciqoma kina, dodoka cake na ligamu imatau. Mo ciqoma kina ena vakabauta na ka mai vua na Kalou ena siga nikua. Dodoka cake, dodoka cake. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Ko ni a kaya vua na marama oya me masulaki ira na nomuni tamata. O ira tiko na loma ni valenisoqoni, vaka kina o taudaku ni valesoqoni era sema tiko mai. Au sa masulaki ira vei kemuni Turaga. Ena bati ni vanua keimami sa mai dabe kina edaidai, me keimami waraka na veimataka ni neimami bula. Sega tale e dua e kila me sa veimataka vinaka, mataka ni qaqa, me keimami tayame yani ka taukena na nomuni vosa ni yalayala ena vuku ni neimami talairawarawa me keimami cakava na nomuni ivakaro. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai mai na tauvimate. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na ivakatakilakila. Vinaka vakalevu na veivakabulai vakayalo. Vinaka vakalevu Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu na valenilotu cecere oqo Turaga, o ni mai vakarokorokotaki tiko kina. O ni laveti, o ni vakalagilagi tiko ena loma ni vale oqo Turaga. Vinaka vakalevu, sa vakavinavinakataki kemuni. Vakalesui na lagilagi, na cecere, na dokai, na vakarokoroko me nomuni. Jisu na neimami isoro, neimami Turaga ka iVakabula. Amen. Vinaka sara vakalevu. Sa kerea sara tiko na veiliutaki me sa rawa ni mai tomani tale tiko. Keda marautaka na vosa ni Kalou nikua, da biuta vata mada na ligada, da vakaraitaka mada ga vua na Kalou na noda vakavinavinaka. Keda kila tu na itovo ni loma ni vale. Sa vakamacalataki talatala Apolosi oti. O ira oqo na imatai ni talatala, eratou le 20. O ira na tabaki ena loma ni noda ilakolako vakalotu. E le vica era sa liu me ra sa lai tiko vata kei na Turaga. Tou le vica eratou se tiko ga oqo, e dua tiko vei iratou oqo o talatala Apolosi. Eda vakavinavinakataka ni rawa ni mai vakaitavi tiko vei keda na siga edaidai. Ia na iVola Tabu ena Kalatia na wase 6 na tikina e 6, e kaya tiko vaqo na iVola Tabu, o koya sa vakatavulici ena vosa me solia na ka vinaka kece ga vei koya sa vakatavulici koya. Ena tikina e 7 qai tukuna tiko vaqo, na Kalou ena sega ni vakalialiai. Na ka e kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga ko koya. Na veika taucoko eda dau solia, da rogoca vakavinaka qo, na veika taucoko eda dau teitei kina, da dau solia, ena dua na vanua ena lai vakasuka lesu mai kina na Kalou na itei eda teivaka. Se o biubiu i Viti, mo lako sara i valagi. Se o biubiu mo lako ena dua tale na kona ni vuravura, ena kauti iko kina na Kalou, na nomu tatamusuki ena cici muri iko tiko yani. Ia na dina ko e tukuni tiko na tikina e 7. Ia na tikina e 9 a qai tukuna tiko vaqo, meda kakua sara ni cegu oca ena caka vinaka. Ni da na tamusuka vakaidina kevaka ga eda sega ni cegu oca. Ia na tikina e 10 qai tukuni tiko vaqo, me liu mada vei ira era tiko ena loma ni vale ni vakabauta. Ko eda cakava tiko oqo, eda vakavinavinaka. Sa noda itovo tudei tu ya na gone ni loma ni vale. Nikua eda na teitei tiko kina vua na tamata ni Kalou, da kila na veivanua era sa lako tiko kina. Biubiu sara tiko oqo mai Cakaudrove, era takoso mai na waqa. Ia nikua sa kena itovo, na kena ivalavala, da kila tu ga o keda. Eda na teitei tiko kina vua na tamata ni Kalou. Na qai tara ga na nomu isolisoli, se bera ni da mai soli, kerei iratou tiko na cauravou, ke rawa ni ratou kauta tiko mai na isulu. Da sa cuva sobu mada ga ena masu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na ivaqa rawa ni keimami mai vakani kina ena siga edaidai. Mai vakananumi tale neimami bula na bula ni talairawarawa. Na vanua keimami na cava kina kei na bula tale ga ni talaidredre, na vanua tale ga keimami na cava kina. Sa vakavinavinakataka na Kalou na veivakayadrati. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, sa vakavinavinakataka na nona bula, bula ni nona vuvale, nodra bula tale ga ni veiqaravi ena siga nikua kei na veisiga ni mataka. Ni qai vakalougatataki koya tiko vakalevu sara. A vaka tale ga kina vei keimami, keimami vakarau teitei tiko na Kalou ena qele bulabula vinaka oqo. Ni qai vakalougatataka na liga vakayadua, vakalougatataka na yalo vakayadua. Keimami ciqoma rawa na nomuni vosa ena siga edaidai, mo ni vakarokorokotaki kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, Jisu, neimami Turaga, neimami iVunibula dina e dua bau ga. Emeni. Naka ni laga tiko ga na sere oqo, sa kerei sara tiko ke rawa ni da mai biuta tiko ga na noda itei, sa na suka vata sara tiko ga i keda na soqoni ena siga vinaka nikua.